spróbuję. Chcę wam powiedzieć, że spróbuję jest równie destrukcyjne jak alkohol. Ponieważ alkohol odbiera umiejętność działania i myślenia. Słowo spróbuję odbiera też umiejętność działania i myślenia. Bo jeżeli ja coś chcę próbować, to już od razu jest założenie, jest wykluczone, że ja to będę robił. Ja będę tylko próbował. I dlatego jeżeli chcesz komuś zabrać, wybić z ręki narzędzie, to możemy powiedzieć tylko spróbuj, bo on może tylko spróbować i nie może nic zrobić, może co najwyżej spróbować. I dlatego jeżeli chcesz coś spróbować, spróbuję rzucić palenie, to znaczy, że nie masz zamiaru rzucić palenia, tylko będziesz próbował. Czyli z góry wiesz, że to jest skazane na porażkę. Jeżeli chcesz spróbować poderwać dziewczynę, to wiadomo, że nie będziesz jej podrywał. Będziesz na niby, będziesz tylko zachowywał się na niby, żeby do tego nie doszło, żebyś tego nie zrobił. I uważaj, słowo spróbuję odbiera możliwość działania nawet bardziej niż alkohol. Bo jeżeli będziesz próbować się odchudzić, to znaczy, że nigdy nie masz zamiaru się odchudzić. Jeżeli będziesz próbował się zmienić, to nigdy się nie zmienisz. Jeżeli będziesz próbowała naprawić swój związek z facetem, to nigdy go nie naprawisz. Czemu? Bo pozostaniesz na pozycji próbowania i dlatego próbuję jest równie destrukcyjne jak chciałabym. Chciałabym, mówię, że zacznę chcieć, ale jeszcze nie dzisiaj, nie teraz, dopiero jak zniknie przeszkoda i próbuję jest siostrą cioteczną od chciałabym. Chciałabym spróbować. To jest najbardziej udana para. To znaczy, że ani nie chcesz, ani nawet próbować nie będziesz. I moja propozycja jest taka. Zamień te dwa słowa. Spróbuję, zamień na zrobię to. A chciałabym zamień na chcę, pragnę, planuję i to te dwa słowa zmienią twoje życie. Jeżeli powiesz planuję, robię, zdecydowałam, od dziś się odchudzam, to znaczy, że twój plan zakłada również termin, kiedy się odchudzisz. To znaczy, że twój plan pozwala tobie posuwać się do przodu. Natomiast spróbuję, znaczy i tak wiem, że mi to nie wyjdzie, bo ja bardzo chciałabym, ale na razie jeszcze nie chcę. Na razie tylko chcę spróbować.